Kumoo banta le ko E-Electronics. Wolu le naata de Brikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E-Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Brikama saatee kono. E-Electronics, itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channeloolu, complete setoolu, ali la ɲiŋ satellite diskoolu, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, solar jooraŋolu, itemoolu siifaa wo siifaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ solar kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi le naŋ siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispensalu, blendalu, car tape, firijoolu, kuuralaŋ masiŋolu, aniŋ CCTV kameralu. Walla ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E-Electronics. 788-9398, 618-9398, 981-9398. Tooɲaa tooɲaa, E-Electronics, jee le mu taadulaa ti. Baadiŋolu, m be August le kono de, September ka naa aniŋ October. Aduŋ ŋa a loŋ ne wo waatoolu la, ɲaamoolu ka siyaa baake le n na koridaa dandaŋolu la, n na suwolu kono, n na gaadinoolu kono, aniŋ n na baadee koolu to, aniŋ dulaa kummaalu daamiŋ ye a loŋ ko moolu ka beŋ jee minnu be ko salikeeraalu. Wo le ye a saabu Red Star Family Company, minnu ye a loŋ ko i be ali ye Gunjur saatee kono, wolu le naata ka alu dahandi ɲaama kuntoo la. Itelu duŋ masiŋo siifaa bee le be i bulu, minnu ye a loŋ ko i si ali la ɲaamoolu kuntu, i ye i tembendi, i ye muru, i ye i koo, i ye i jamfandi, i ye i kuntu daamiŋ na. I ko i ka gaadin dookuwo fanaŋ ke le, niŋ i ye a tara i lafita i la gaadinoo plan na, aniŋ i ye a decorate daamiŋ ye a loŋ ko a si ke siidulaa ɲiimaa ti. I si yiroolu bee kuntu i ye, i ye fulaawalu kuntu i ye, i ye i bee naayisindi i ye. Aduŋ i buka wo dammaa ke de, moto baalu be i bulu le, ka a fo miŋ ye towing vehicle. Ɲiŋ kamma la, niŋ i la motoo saŋara paanita dulaa to, i maŋ a saba noo juloo ti jee, itelu ka naa le i ye motoo ɲiŋ ɲafu, i ye i ɲuŋ a la, i ye a samba naŋ fo ite lafita a la daamiŋ. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m boriŋ nuŋ Red Star Family Company, minnu ye a loŋ ko i be ali ye Gunjur saatee le kono, lopitaani siloo kaŋ, Karamba Kunda. Walla ali ŋa i kumandi niŋ i lafita kuma koyoo moyi la jee. 237-1113, 318-8131, 448-6841. Red Star Family, ali abaraka baake. Je voudrais du soleil vert. Baadiŋolu, niŋ i ye a moyi French Touch, wo le faŋ mu Faranseelu taa ti. French Touch, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Kiti saatee ti. Ɲiŋ container baa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko feŋo siifaa bee le bi jee. Feŋolu minnu ye a loŋ ko i be ko televisonoolu, firijoolu, laaraŋolu, aniŋ i la matilaalu, ka taa fo kapetoolu, aniŋ foolee suwolu, bicycle kendoolu, soofaalu, ali la ɲiŋ siilaŋ baalu minnu ye a loŋ ko i si i laa noo i kaŋ ne. I maŋ naa daŋ wo la de, i ye fokojaayoo siifaa bee le soto a la jee, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i je doroŋ, i ka a munta le ko brand new one. Aduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, ɲiŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i soroŋ doroŋ i ka kuma le cim. Wo le mu flush doors ti. I ka wo fanaŋ soto ali ye le kabiriŋ palanteeroolu fo bundaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, i ko gas cookerlu aniŋ washing masiŋolu, wo le mu ali la ɲiŋ kuurilaŋ masiŋolu ti. Photocopy masiŋolu ka taa fo printing masiŋolu, aniŋ ali la ɲiŋ laptop kutoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoolu kono, windowlu siifaalu bee le aniŋ containerlu. Walla ali ŋa feeroo ke ŋa m boriŋ i kacaaɲooyaa ɲiŋ nombalu la. Gambia, ali si i kumandi 315-2384, 746-1330, 921-2207. Bari alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Tubaabuduu, ali i kumandi +33 659 43 38 20, +33 669 35 26 70. Walla French Touch, i maŋ naa daŋ wo la, i ka feŋolu fanaŋ samba ali ye naŋ ne, ka bo naŋ France ka naa Gambia bankoo kaŋ. Ali ye feŋ siifaa wo siifaa soto, feŋolu miŋ be ko buŋ kono feŋolu loŋ baŋ, fo workshopolu loŋ baŋ, ali si a bee dii i la, i ye a samba ali ye naŋ Gambia. Aduŋ miŋ ye i la kuwo diyaa, niŋ i ye a futandi landi Gambiya waatoo miŋ na, i ka a samba le fo ite maarii faŋo la bundaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ka motoolu fanaŋ soto le, motoolu minnu ye a loŋ ko moto kendoolu le, i ka minnu waafi, minnu be ko Mercedes Benzolu, Toyotalu, Volkswagenolu, Ford, Skoda, aniŋ ɲiŋ moto koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamanoo kaŋ. Walla baadiŋolu, French Touch, wolu le naata ka n dahandi. Je n'en peux plus de t'attendre. N baadiŋolu, moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambiya jaŋ ne fo Gambiya ye banta la, ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋolu koteŋ. Niŋ i ye a je n ka a fo moolu minnu ye a loŋ ko i be Gambiya aniŋ Gambiya ye banta la, bari niŋ i naata a jiibee Suu Radio, a maŋ ke ko Gambiyankoolu dammaa le ka n jiibee, walla Gambiyankoolu dammaa le ka n lamoyi. Bari niŋ i naata a jiibee duniyaa fannaa bee, internetoo be daa wo daa, kabiriŋ Africa, Asia, India, Europe, America, i bee le ka n lamoyi. So, walla wo kamma la doroŋ, n si ali muumee la bee bisimilaayi ɲiŋ programme kutoo to, bii le mu ŋa ɲiŋ programme n be a kulli la. Ɲiŋ programme ŋa a too laa miŋ na, wo le mu n na moobaalu. Bayiri niŋ i naata a jiibee baadiŋolu, moolu ye a kata baake. Bayiri niŋ i naata a jiibee, niŋ i ye a je bii n be hati hati la n be a fo la Gambiya, Gambiya, Gambiya. Ntelu te soŋ na ɲiŋ na, ntelu dunta jaŋ ne, n bota jaŋ ne le. Walla i si a loŋ ko moo foloolu minnu ye a loŋ ko wolu le tambita jaŋ na, wolu le ye a beroo laa. I ye a beroo laa ɲaadii le, kabiriŋ n si a fo ko diinoo la fannaa la, moo foloolu miŋ tambita i kata baake diinoo to, ka a je ko diinoo ye loo. Yoo, niŋ i naata a jiibee politikoo fanaŋ na fannaa la, moo foloolu minnu ye a loŋ ko wolu loŋ mamaɲoolu ti, n badiŋolu, faamaaɲoolu minnu tambita, i ye a kata baake, ka a je ko politikoo, seeloo se tee noo, i maŋ a je bii ntolu naata, n be n punsaŋ punsaŋ na, i ye wo seeloolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le tayi. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee fanaŋ hani aadoo la, n na moo foloolu minnu ye a loŋ ko i tarata jaŋ, katalaa baalu be i kono minnu ye a loŋ ko wolu le keta aadoo londilaa ti. Bayiri niŋ i naata a jiibee jamaani wo jamaani, tundi wo tundi, banku wo banku, i ɲanta ka i saɲoo wulindi miŋ na, wo le mu i la aadoo ti. Anduŋ aadoo duŋ, ate buka fo noo kaŋo kooma. Kaŋo le ka aadoo wuluu, kaŋo le ka aadoo balundi. Ɲiŋ ne ye a saabu i taata kaŋ wo kaŋ kono, a bee niŋ a la aadoo loŋ. Niŋ i taata kaŋo doolu kono, i be a je la ko kuwo doolu bi jee i ye i fo kasi teŋ. Bari niŋ i naata kaŋo doolu kono, i ye wo fo doroŋ, wo si ke noo kasoo ti le. So, wo fanaŋ bee mu muŋ ne ti, wo bee taata naata a bee mu aadoo le ti. Bari moo foloolu minnu ye a loŋ ko i bi jee, i ye a kata baake. So, niŋ i naata a jiibee, jamaa jamaa ntolu moo finduu, wo naata ke n na problème baa ti. Ka ɲina n na moo foloolu la, ka ɲina luu bondilaalu la. Bari ntelu faŋo le ka wo fo n ko niŋ luwo duuta diyaata, i si a je ko i ka ɲina luu bondilaalu la le. So, wo ye a saabu ɲiŋ programme miŋ ye a loŋ ko ŋa a kulli, n be a kulli kaŋ bii le. A programme n ka a ye le ko n na moobaalu, n na moobaalu. So, i be a je la ko wo moobaalu, kabiriŋ politikoo la fannaa la loŋ baŋ, fo diinoo la fannaa la loŋ baŋ, fo aadoo la fannaa la loŋ baŋ, n buka i samba la naŋ ɲiŋ programme kono le waatoolu bee la. Programme ɲiŋ butuŋ, n be miŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, a buka naa la ali ye le lookuŋ kono siiɲaa fula, wo le mu ɲiŋ ti ko, a buka naa la ali ye bii ɲoŋ luŋolu la teneŋo, niŋ teneŋo bota jee, n buka a samba la ali ye naŋ fanaŋ sibiti luŋolu la, niŋ Ala maŋ naa tana fee. So, bayiriŋ a be daamiŋ ŋa productiono start le, anduŋ fanaŋ matériel jamaa le be laariŋ n bulu jaŋ, miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka a fintindi. Bayiri a kummaayaata baake le n na moolu minnu ye a loŋ ko i tambita. Bayiri niŋ i naata a jiibee tubaabuduu, n ka moolu miŋ celebrate biriŋ saayiŋ. Niŋ i taata a jiibee ko Winston Churchill, n ka a celebrate le. Bari niŋ i naata a jiibee a fele bii, niŋ i taata televisionolu bee to, Faranseelu be jumaa le celebrate kaŋ, wo le mu Général de Gaulle ti. I ko Général de Gaulle ye katakuwo miŋ ke ka i bondi Adolf Hitler bulu, aniŋ a ye katakuwo miŋ ke ka a je ko ka Afrika cika, ka a duŋ Faransi buloo kono. So bii wo le mu celebrationo ti dulaalu bee to. A ye a saabu n na karannaalu ɲinata n na moo kendoolu la, n na lonnaalu minnu ye a loŋ ko wolu ye loŋo ke ɲaamiŋ kabiriŋ Ala la karoo la, aniŋ duniyaa la karoo la, aniŋ kaŋo la karoo la, Shakespeare maŋ loŋ ke wo ɲaama. Bari ntelu na kuwo mu balafaa baa le ti. Bari niŋ i naata a jiibee Shakespeare, n buka a loŋ faŋ a ka miŋ fo. Anduŋ a buka diyaamu ntolu wuluu kaŋo la. But because of tubaaboolu, N ye n na keeɲaalu taa ɲaamiŋ, n ye n reprogram, ka a tandi n na kabiriŋ sinemaalu to, kabiriŋ bukoolu to, kabiriŋ n na karambuŋolu to, aniŋ n na karanfeŋolu, i ka a tandi n na waati wo waati ko tubaaboolu wolu le be santo, moofiŋolu wolu le be duuma. So i ka a je ko n na moofiŋ jamaa bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko i katoo ke katalaa baalu loŋ, minnu ye a loŋ ko i karanta, i londoo baalu le soto. Bari moo se Shakespeare niŋ Siriŋ Bamba Tuubaa laa? Wo te ke noo la kiliŋo ti. Moo se Shakespeare niŋ Mbuur Daabo laa? Hani. Moo se Shakespeare niŋ Sito Koto Daabo ɲolu laa? Hani. Bari a saabu bii, moo jelu le ye wolu loŋ? Tooɲaa loŋ, Siriŋ Bamba, a la moolu maŋ a tu jee, miŋ keta muriitoolu ti, a la kuwo kilimandi, anduŋ m be i fee, wo keta n ye buuɲaa baa ti, anduŋ a keta n ye wasu kuu ti, ka a tandi ko Afrikaŋo fele miŋ ye a loŋ ko a la moolu maŋ a tu jee, i ye a celebrate le fo duniyaa bee ye a loŋ. Bari niŋ i naata a jiibee n na Afrikaŋ jamaalu bi jee, ŋa i tu jee le de, ntolu fee maŋ kuniŋ, ntolu fee maŋ karaŋ, ntolu fee i maŋ taama, ntolu fee naata jamaani le to, jamaanoo miŋ ye a loŋ ko kunuŋo maŋ tara keeriŋ. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee wo jamaanoolu, kunumbaliyaa, ŋa a miira kunumbaliyaa le te daamiŋ, be nuŋ daamiŋ. Wo jamaanoolu wolu le bii wuluu daamiŋ ye a loŋ ko kuluŋo fele a naata jaŋ. Wala ɲiŋ programoo de miŋ ye a loŋ ko wolu le buloo be a koto, wolu le mu E-Electronics ti, anduŋ ɲiŋ programoo n jikita ko n be trial le la, ka a borondi fo kari kiliŋ. Niŋ wo kari kiliŋo banta, n bi naa le ŋa sii ŋa a jiibee fo n be continuer la programoo la le, fo n te continuer la programoo la. Yoo, bituŋ bii, n na fa programoo samba la niŋ daamiŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ali bee hakiloo be a kaŋ ne, ŋa ɲiŋ fo ko n be fannaalu bee le maa la. Yoo, bari tuma la miŋ na waati wo waati nte niŋ n be programoo dati la, n ka a dati niŋ Mansa Tallaa le too la, bisimillahi rahmani rahim. Wala wo kamma la, ɲiŋ programme kummaa fanaŋ na moo baalu, i be a je la ko n be a dati la niŋ diinoo le la. Bayiri ŋa ɲiŋ fo le n ko n na diina dunkeelu minnu ye a loŋ ko i ye a kata, bii a fele dindiŋolu naata, taalibendiŋolu naata, i taata Araabu duu ɲolu to, Araaboolu minnu ye a loŋ ko, kabiriŋ Saudi Arabia loŋ fo dinkiraa koteŋolu to. Kabiriŋ i naata muruŋ na ɲiŋ bankoolu kaŋ waatoo miŋ na, i lafita wo alifaalu feeyaa la, ka a tandi ko wolu maŋ karaŋ, wolu ka kumoo miŋ fo i buka a loŋ, itelu le karanta, kaatu ko itelu le ye a loŋ i ka kumoo miŋ fo. Ɲiŋ mu nendiri baa le ti Afrika ye, ɲiŋ mu nendiri baa le ti moofiŋ duu ye, bari ɲiŋ mu nendiri baa le ti ntolu faŋo ye. Bayiri ntolu moofiŋ laa maŋ ɲaŋ na ke la fanjanoolu ti. N ɲanta le ŋa n na moolu celebrate. N na moolu ye a kata. N na moolu ye Alkuraanoo tanka, i maŋ ke Araabu ti. N na moolu ye hadiisoolu tanka, i maŋ Araabu kaŋo moyi. N na moolu ye Alkuraanoolu bee cika, i ye a bula i kuŋolu kono, i maŋ Araabu kaŋo moyi. Bari ali Araabu kiliŋ tandi n na miŋ ye a loŋ ko a ye bayitu kiliŋ noo niŋ Mandinka kaŋo la, a ti jee. So walla ali ŋa n na moolu muta, ŋa n na moolu kidimandi, miŋ mu n taa ti, wo doroŋ ne si ke noo n taa ti. Miŋ maŋ ke n taa ti, a te ke noo la n taa ti. Niŋ n ko n be a ke la n taa ti, n be a ŋaaba la le. Anduŋ ŋa feŋ wo feŋ ŋaaba, wo nte n taa ti, a be jamfariŋ ne. Ŋaaba feŋo i ka a muta noo le, bari i te a muta noo la fanaŋ. Anduŋ jamaa jamaa niŋ i tante wo ŋaaba feŋo ti, a la mutabaliyaa wo la percentage siyaata diina i la mutoo ti. Walla n se n hakiloo tu. Walla bii lafa taarikoo dati la daamiŋ, n bee hakiloo be a kaŋ ne, ɲiŋ lookuŋ tambilaa ziyaaree baa le keta Madina Suwaane Pakaawo. N taata ka taa maabee wo ziyaaree to daamiŋ ye a loŋ ko ŋa tili saba ɲoŋ ke jee le. Yoo, kabiriŋ n bota wo ziyaaree to, moolu be janjaŋ na luŋo miŋ na, jamaa baa ye i kuŋo loo le, i seyita naŋ, bari nte ko hani. Bayiri moo bi jee miŋ ye a loŋ ko n ka a kibaaroo moyi waatoolu bee la. N naata tara Madina Suwaane, n naata a jiibee ko Madina Suwaane niŋ ate la saatee maŋ jamfa ɲoo la baake. Bayiri niŋ i naata fo Jibaabuyaa, i ka koofoo taa wo le to, i ye i kuŋo tiliŋ saatee to, saatee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye le Jaawo Suukutoo to. Jaawo Suukutoo to, jumaa le wuluuta jee, jumaa la kuwo ye n sii jee? Miŋ na kuwo ye n sii jee, wo le mu Vieux Buba Daabo ti. Wo Vieux Buba Daabo, wo mu Sito Koto Daabo, Bubakar Sito Koto Daabo, woli baa, a mamariŋo le wo ti. Ŋa ɲiŋ kibaaroo soto ko, ɲiŋ Vieux Abubakar Daabo, miŋ ye a saabu i ka a fo a ye Vieux, Vieux wo le mu Faransi kaŋo keebaa. So, niŋ i ye i too laa keebaa la, Faranseyoolu ka a fo i ye le le vieux. So, wo le taata fo doolu buka a fo noo Mandinkoolu ye, i ka a fo wuyee. Niŋ i ye wuyee moyi daa wo daa, wo mu vieux le ti. Wo le mu keebaa ti. Yoo, i ka a fo a ye le Vieux Abubakar Daabo, kaatu ko i ye a too laa keebaa la Sito Koto Daabo. Anduŋ ŋa ɲiŋ kibaaroo soto ko Sitoo Koto Daabo, a la taarikoolu be ɲiŋ dindiŋo bulu le, fondinkee bulu, taarikoolu minnu ye a loŋ ko i be seneyaariŋ. Anduŋ baadiŋolu, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Banjunu baadaa la, wolu fula le ye Banjunu muta Ala la mansabaayaa to, ŋa minnu moyi, anduŋ laa te i la. Bari woliyaa sotota le. Woli fula, wo le ye Banjunu muta. Wo woli fuloolu kiliŋo, n taata wolu la taarikoo nooma, anduŋ n be a serialize la le, ŋa a talaŋ-talaŋ ne, n be a samba la naŋ bii, ŋa a samba naŋ waati koteŋ, ŋa a samba naŋ waati koteŋ, fo janniŋ n be daŋ na daameŋ. Wo miŋ be laariŋ wo kiliŋo, wo le mu taalaa ti Abubakar Sitoo Koto Daabo ti. Sitoo Koto Daabo, kabiriŋ a dindimmaa be taamoo la, taarikoolu ye a bankee ko wo waatoo le a ye Ala la kaawakuwolu dati ka i tandi a la moolu la. Komi n bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, a te ke noo la kuu kuta ti. Ŋa a je le Annabilaayi Ibrahim, for example, walla minnu ye a loŋ ko kabiriŋ dindimmaalu loŋ, i niŋ ɲiŋ doolu maŋ ke kiliŋ ti. So, walla wo kamma la, ɲiŋ Sitoo Koto Daabo, kabiriŋ a be wo ke la, a naata muki, a naata naa Gambi jaŋ. Bari biriŋ a futata Gambiya jaŋ, a beleta Gambiya jaŋ ne ka kuwolu tareneyandi, bayiri niŋ n ko n be a bee senkaŋ na, n bi taa taarikoo faŋo baŋ na le. Bari a naata Gambiya jaŋ ne, a beleta Gambiya jaŋ ne, anduŋ ɲiŋ saatee to Birikama jaŋ, a la musoo be ɲiŋ saatee le to, anduŋ ŋa kibaaroo soto hani bii, a la wo musoo be baluuriŋ. N be feeroo bee ke la le ŋa futa a la wo musoo fanaŋ yaa, ɲiŋ kamma la n niŋ ate fanaŋ se kacaa, jumaa loŋ Sitoo Koto Daabo ti, miŋ keta a keemaa ti. Yoo, tuma meŋ na ŋa wo ke, Sitoo Koto Daabo a banta jaŋ ne, kabiriŋ a banta jaŋ, i naata saaree, i naata a baadee ye a landi daameŋ, wo le mu Banjunu baadaa ti. Korosirilaalu aniŋ lonnaalu ye ɲiŋ fo ko, itolu la Ala le itolu buuɲaa kaŋ, wo ye a saabu hani bii baa maŋ Banjunu domo. Bayiri niŋ i naata a jiibee, ko baa, waati wo waati niŋ a fuusata, bayiri n bee ŋa a loŋ ne, waatoo doolu n ka silaŋ ka a fo de i ye a miira baa te Banjunu domo la. Fo a ye a saabu Coastal Protection Project olu bee naata jaŋ ka baa ɲiŋ taa ka a kalee. Bari woliyoo be laariŋ baadaa la, miŋ ye a loŋ ko, i ye a fo ko niŋ jiyo naata fo a la kaburoo daa la, jiyo buka sele noo a la kaburoo kaŋ, Ala ye buuɲaa miŋ dii a la. So, walla wo ka muŋ ne ke, jiyo ka muruŋ, walla bii n taata wolu la taarikoo kamma, walla saayiŋ n niŋ ali se duŋ wo taarikoo to, fo janniŋ a be n so la daameŋ na, a maŋ janfa. Bii mu episode 1 dammaa le ti, miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ a kunna teŋ, wo le mu nte kundiŋo ti Pa Modou Bojang, miŋ ye a loŋ ko wo le n na caméramanoo ti siloo kaŋ, wo le mu VM Traoré ti aniŋ Mister Dem. N be i tentu la, n be i jayi la faŋ faŋ, bituŋ saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la, n niŋ ali bi taa la kankulaari sutuŋolu le la, niŋ n naata doroŋ, i se a je ko n se wo samba ali ye naŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sitoo Koto Daabo, a la taarikoo ti part 1. Kumoo banta le ko E Electronics. Wolu le naata de Birikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Birikama saatee kono. E Electronics, itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channelolu, complete setolu, ali la ɲiŋ satellite diskolu, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, solar jooraŋolu, itemolu siifaa wo siifaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ solar kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi ali ye naŋ siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispenserlu, blenderlu, car tape, firijoolu, kuurla masiŋolu, aniŋ CCTV kameralu. Walla ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E Electronics. 788 9398, 618 9398, 981 9398. Tooɲaa tooɲaa, E Electronics, jee le mu taadulaa ti. Sesay and Brothers Import and Export based in Rabat, Morocco. We do importations and exportation and work exclusively with large suppliers around the world. We offer a wide range of cosmetic products, fruits and vegetables of Moroccan origins. At Kinte and Brothers, we offer excellent customer services at all time. We are dedicated and always in your services from Monday to Sunday, 9 a.m. to 7 p.m. Kinte and Brothers Import Export is trustworthy and delivery of its product is key priority for the company. The satisfaction of our customers is central to our operation, and that is the reason why we track our goods from loading to delivery. Place your orders now. We will deliver it to anywhere in Africa. Or better still, contact us today on the following numbers: 0021 7701 51732 or 0021 2604 103196 or 0021 2653915120, or contact Mr. Yaya Jeju at Sukuta on 7785426 or Mrs. Kombe Baji at Ebo Town on 7969909. Better still, you can email us at kinteandbrothers@gmail.com or visit our Facebook page at Kinte and Brothers. I ka a je ɲaameŋ Brikama, i ka a je ɲaameŋ Gambia, i ka a je ɲaameŋ Dawda, i ka a fo wo le ɲaama Brikama Surajo. Moo kendoolu jikita a la, moo ɲimmaalu jikita a la. Pa Modou Bojang o, a be de siimaayaa la Brikama. M baa kadi keemaa leŋ, Dankonko Alimaamu Seydi Kunda. M baa kadi keemaa leŋ. Wallaahi m baa kadi keemaa leŋ. N na Faatu keemaa leŋ. M baa Kumba keemaa leŋ, Dankonko Alimaamu Seydi Kunda. M baa Nana keemaa leŋ, Dankonko Alimaamu Seydi Kunda. Modu be ɲe jee le Brikama. Pa Modou be ɲe Brikama, niŋ Surajo be Brikama, i ka a fo ɲaameŋ, ka a fo wo le ɲaama. N na Surajo be Brikama. I ka a je ɲaameŋ Brikama, i ka a je ɲaameŋ Gambia, i ka a je ɲaameŋ Dawda, i ka a fo wo le ɲaama Brikama Surajo. Moo kendoolu jikita a la, moo ɲimmaalu jikita a la. Pa Modou Bojang o, a be de siimaayaa la Brikama. I ko kile haajoo la, nte la haajoo, jamaa la haajoo, i maŋ a batu foloo. Baadiŋolu, janniŋ m be futa la nuŋ, n taata daamiŋ jawo sukutoo to. Ɲiŋ mu preview le ti, ɲiŋ keta Ba Kawusu Fofana le ti, tuma la miŋ na a ye ɲiŋ ke Madina Suwane, bari wo mu miniti 2 dammaa le ti, walla wolu bee bi naa le full Iddi programme, bari wo mu trailer dammaa le ti, walla ali ŋa n lamoyi wo la, bayiri programme faŋo Ba Kawusu a siyaa baata ɲiŋ ti le, bari ŋa fula dammaa le taa ŋa wo samba ali naŋ, walla saayiŋ ali ŋa n lamoyi Ba Kawusu Fofana la. I ko kile haajoo la, nte la haajoo, jamaa la haajoo, i maŋ a batu foloo. تمنيت أن تمسي فقيها مناظرا من غير كرب فالجنون فنون. Ɲaamaa, Fatiha de. Taaliboolu, ali foloo Alamankuroo. Kuu saba, karaŋ, baara tooɲee, i ye Ala batu, i si neene kuu soto. ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليابس. Motoo je siyaariŋ, a ye daakuŋo je siyaariŋ. A ko niŋ i be naa je danku siri fo a danku la. Haa, a ko i be naa danku la Madina fanaŋ. I maŋ hamoo niŋ bii moolu fele naata. يا رب بدعوتهم أصبحت ساجدة تمشي إليك على ساق الفراق. يا خير من يمنع عفوا سهل سعيا وفوق ملوك العلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لمثل هذا فليعمل العاملون، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Niŋ i ye moo kendoo je, kendeyaa ke, niŋ i fanaŋ ye kendeyaa niŋ, إنا كذلك نجزي المحسنين. A ye sirifu, a ye jara meŋ na, samedi, i maŋ a je, i maŋ a je la fara do a la. I maŋ a je biriŋ wo ye a ɲaa, a maŋ taa kodoo ɲini, a taata Ala le ɲini. N lamoyirilaalu, moo be daa wo daa, fo Gambia jaŋ ne baŋ, fo Gambia ye bantaloŋ, ŋa ali muumee la bee kontoŋ, ali toolu la aniŋ ali jamundaŋolu. Ɲiŋ temboo to, n taata nuŋ Madina Suwane le, daameŋ ye a loŋ ko ziyaaree keta jee. Na wo tambitoo ka seyi, n naata jenke niŋ saatee doo la, daameŋ ye a loŋ ko, Sitokoto Daabo, i ka a fo a ye Cheikh Abubakar, wo saatee le mu a la saatee ti. Jawo Sukuto to, Casamance jaŋ. Bituŋ baadiŋolu, miŋ ye n sii jaŋ bii n na taamaŋ-taamaŋolu kono, bayiri n be ŋa kuu jamaa le moyi keebaa ɲiŋ na kuwo to. Ɲiŋ temboo to a fele n futata jaŋ, daameŋ ye a loŋ ko n niŋ a mamarimmaa be siiriŋ. Foloo foloo n si i ɲininkaa too diimaa duŋ. Nte too mu Bubakar Dabo. Daanaka i ka n kumandi Vieux Dabo. Vieux Dabo. Komi i ye n tooraa moolu Sitoko Dabo fo na. Fo kamaniŋ kiliŋ Vieux Dabo, komi buuɲaa kamma, Alfaa ka a fo a ye Vieux. Bisimilla. N too Saha Bubakar Dabo. Bisimilla. Abaraka baake Abubakar Dabo, ate faŋo ye a toolaa keebaa ɲiŋ ne la. Nte na ŋa keebaa ɲiŋ na kumoo moyi, anduŋ ŋa a loŋ Gambia, a maŋ ke moo ye fanaŋ luntaŋ ti jee, sako moolu minnu ye a loŋ ko wolu le benta a fee. Bari saayiŋ, n lafita miŋ loŋ na doroŋ, jumaa le mu Sitokoto Dabo ti? Sitokoto Dabo, daanaka ate Ala la kerekeroo le diita a ye. Kaatu ko ate Moro Sitokoto, tumoo miŋ na a la baamaa be muki la, a ye a muki sitajuŋ ne koto. Biriŋ a wulita sitajuŋ ɲiŋ koto fanaŋ, muŋ ne ye a saabu, a taata loo feefee la kene koomoo la, puru ka dii la booroo kandindi, baawo folonto alifaalu itelu daanaka tubaabu booroo ka taama la baake. Wo boori kandindoo kono doŋ tiwo ye a maa, a naata sii sitajuŋ koto, a naata jiidi jee. Kabiriŋ a siita suwo kono, i ko a ye ko, ite bota naŋ muntoo? A ko, n taata loo feefee la. Saayiŋ i wuluta muntoo? A ko, wo sitoo muŋ be jee le. Wo temboo ate be wutu kaari saatee kono, i la koridaa ka a fo jee Daabo Kundaa siboo koto, koridaa baa, sibi jumbaa fula be jee. Saatee moolu naata boyi taata kooma, ka taa ka jee topoto, mooroo seeta naŋ. Biriŋ a kumaaseta ka taama, sanji 5, sanji 6 kono, Ala kumaaseta ka kabakoo doolu jindi a ye. Fo a ka taa kene koomoo le ka taamaŋ taamaŋ jee, fo tumoo doo sotota kumburuŋ jiita a kaŋ, ka a baloo bee muu ka seyi naŋ suwo kono. Jii ɲiŋ jiki ko fo a ye saale feŋo ne taa, bari muŋ jikita wo la fo i ye a busa, alamiso a fanaŋ keta jumoo ti, kumburuŋ janjanta saatee kono, ka duŋ jaameŋo kono, ka wolu bee kiliŋ kiliŋ busa. Ka i bee buŋ. Wo bundiroo kono jee, i ko wo to ɲiŋ kumburuŋ niŋ i ye a je ka janjaŋ i ka naa jaŋ, ko niŋ jikita liyo le be jee, karabanjiyo be moolu bala wo le ka a tinna i ka naa jaŋ. I naata finti ka taa kumburuŋ ɲiŋ bo. Kumburuŋ naata janjaŋ i kamma jee, a ye i buutee baake. Fo a ye moo doo lanjuru i kono jee. Wo temboo le a ye bayitu foloo bondi muŋ keta ko ka a fo ko, i ye kumburuŋ la suukoo la fannaa. Tumoo miŋ na a ka i kii jawoolu kaŋ. A temboo a maŋ feŋ sii foloo, a be dooyaariŋ. A ka a fo Ala ye ko, jawoo muŋ be siiriŋ ɲiŋ kamma fo a sawoo se loo n ma. A ɲaa kana sumuyaa, a ɲaa ye kandi ko jooboo. I si a jarabi konkoo la, feetoo ka bo a la niisitoo la, i ye naa jaakalindi fo a ye taa kumu kolombo. Kaatuŋ jaahaloolu ye duŋ ka taa kumburuŋ ɲiŋ la kolombo. I maŋ a loŋ muŋ ye a saabu, wo daliiloo Ala ye wo jindi a ye. Ok, tuma la miŋ na wolu bee keta, wolu mu kaawa kuwo doo le ti. Bari niŋ i naata a jiibee, Ate be dooyaariŋ wo waatoo miŋ na, a ye wo kaabakuwolu dati, kumoolu ka finti moolu kaŋ, anduŋ a ka kumoolu kii moolu kaŋ. A la baluwo naata ke ɲaadii le, tuma la miŋ na saayiŋ a taata kamalita, a keta keebaa ti, bayiri wo waatoo a mu dindiŋo le ti. Saayiŋ biriŋ a keta keebaa ti, a too naata bo baake. Bari m maŋ laa ɲiŋ kumuriŋ bondiroo dammaa loŋ. Ŋa a loŋ kuu jamaa le fanaŋ bi jee. So, wo kuwolu miŋ bi jee, n lafita i ye wolu doolu bondi n ɲe ɲoo to. Alhamdulillah. Wo tembo ate Alphonse Sitoko Dabo, ate Moro Alphonse Sitoko Dabo, biriŋ i ye wo kaabakuu siifaa je a la kuwo to, i naata a bondi Kaaci Kara wuloo kono. A taata Cheikh Sidiya Baba Yah karoo la Mauritanie. Wo karaŋ wuloo ɲiŋ kono a bi jee. Ala kulli haali, wo naata a kii waati doo sotota. Biriŋ a be karaŋo kaŋ jee, a be karaŋo kaŋ jee, wo maŋ a bula foloo karamooyaa to. A naata a kii dinkiraa jaŋ to, wo dinkiraa jaŋo ɲiŋ to, suwo naata kuu a ma. Biriŋ suwo kuuta a ma, a maŋ soŋ ka i laa. A continueta, a be futa la mooroo ma, wo Cheikh Sidiya Baba ko a ye ko, Alphonse Sitoko. A ko a ye ko, niŋ i ye i kii suwo kuuta, wo le ko i ye i laa somandaa ye naa, i maŋ wo ke fo i naata ɲiŋ suutoo. Niŋ feŋ ye i maa siloo kaŋ duŋ? A ko a ye, n karammoo, fo i maŋ laa ko n taŋo ne baŋ. Tumoo miŋ na nte taŋo, nte maŋ sila ko n ke daafeŋ kiliŋ ɲaa n na baluwo kono. A ye bayti foloo miŋ ti a karammoo ɲiŋ ye, karammoo jaahalita. A ko, Saa'il wali ba, n karammoo Sidiya le nte taŋo. Jinabaalu bee le karabori n ma niŋ nte bi taa sila la. Bituŋ wo le a saabu hani suutoo la niŋ nte bi taa, i si a je m be tootoo la wula kono feŋolu te n sila la. Niŋ munnu maŋ laa wo la, i si n kotoboo luŋ ne la luŋ, n na ɲiŋ forti jinabaalu, i si i lapi fo i ye boyi kara la. Waraŋ i ye ɲaama, waraŋ i ye i faŋ sinaŋ buwo la, hani i si coodi, i bi noo coodi na wo te muta la. A ko n tiiri wa miiri humbi jasa, lumbi jasa, minti wa manta buwa hirijo wo te muta la. Fondo ali ma janna kabalaabaalu be n kara la, ɲiŋ morifiɲaa tewolu na jiiji buloonu aniŋ alijamdu tuusoo wo taa kulu sufuru te n sila la. N faa kaara mine duŋ mu ne konto i be kili la ka taa. I ke daa sabante le ye muŋ miira wo duŋ te ke la. Bii moo mu moo le ti moo, niŋ a ye i la kayira sobi, i si a je a be dinkoolu siŋ na a be a suki la. Nte muŋ ye landiŋ kumandi n ko a ye naa nte kama, wo naata nte fili jee a ye jankee ɲolu bulandi waraŋ. Hani miŋ si lonna koŋ, i ye a faa, i ye a konoo fara, i ye a jusoo bondi, londoo be daamiŋ, ite te wo loŋ noo la i ye a kamara. Janaaye, janaaye, jusu janaaye, i ye koo ki jee. Too miŋ tuta i si a jonki daabaa to, kantuŋ ka fele baa domo la hummati. A ɲiŋ bayitoo ti Cheikh Sidiya Baba ye, ka a yitandi a la ko tumoo miŋ na ye n taŋ, n laata le, n maŋ sila ko n ke daafeŋ kiliŋ ɲaa, biriŋ jinoolu to, fo seetaanoolu to, fo buwaalu to, n maŋ sila daafeŋ kiliŋ ɲaa. A ko a ye duŋ Cheikh Sidiya Baba, n laata ɲiŋ na fanaŋ ko, nte landiŋ kumandi nuŋ, landiŋ naa la wotoo, puru n naa miŋ a si n sika naŋ, a ye n kama naŋ, bari landiŋ sumanta n na doroŋ, n naata wotoo kono juubee, a ye musoolu le fandi wotoo kooma tep, wo le naa ka a fo ko nte muŋ ye landiŋ kumandi n ko a ye naa nte kama, wo naata nte fili jee a ka jankee ɲolu bulandi waraŋ. Awa, n na bayitoo ɲiŋ bondi Cheikh Sidiya Baba ye, mooroo ɲiŋ jaahalita. A ko a ye woto Alphonse Sitoko, ali ye ɲiŋ londoo muŋ dii ite la, woto nte maŋ ɲanta karandi la kotenke. Saayiŋ mooroo ɲiŋ jaahalita, Cheikh Sitoko Dabo bi jee a ka bo. Niŋ a bota, a ye karamoolu waliŋ, a ye moolu waliŋ, a ye moolu waliŋ karamooyaa la, staff moo 40 la a ye siyaa ti. Niŋ a ye lonnaa muŋ kibaaroo moyi, a ka a waliŋ ne. Niŋ a ye lonnaa muŋ kibaaroo moyi, a si a waliŋ. Keebaa ɲiŋ ŋa taa a too la Gambia, lonnaa baa le mu, ali taaliboo fele Guinée Bissau. A ko i be kati wala bo la alansara waatoo, Alphonse Sitoko Dabo be kitaaboo sika naŋ. Ate a futata i ma doroŋ, a ko a ye karamoo, n naata puru i ye n bondi walaa la. A ka taa kanjala feŋ maa duŋ ka a faŋ simple ndi. Wo ko a ye ko hani, ko nte ye ite suutee, ite le mu Sitoko Dabo ti. A ko a ye hani, nte maŋ ke Sitoko Dabo ti. A ko a ye ite le mu, a ko a ye hani, ite nte. A ko a ye saayiŋ niŋ nte mu Sitoko Dabo ti duŋ? A ko a ye Sitoko Dabo de, nte te wo bondi la walaa la. Nte te walaa bondi la wo ye. Kaatu ko, ali ye londoo muŋ dii n na, wo te nte bulu. A ko a niŋ a karamoo be ɲoŋ saboloo kaccaa la konte rek. Karamoo ɲiŋ ye a kuu wulindi, a je duwoo be taa, duwoo bi taa. Karamoo ko a ye ko Sitoko Dabo, a ko a ye naamu. A ko a ye ɲiŋ duwoo muŋ ka tii teŋ, fo i si a jiindi noo la bankoo to jaŋ, i naa loo jaŋ. A ko karamoo ye ko, ɲiŋ duwoo muŋ ka tii, fo Ala le maŋ a tindi? A ko a ye haa kay. A ko karamoo ye ko, fo ite maŋ wo noo ka Ala daa ɲiŋ duwoo ye jii naŋ? Karamoo ko a ye nte maŋ wo noo. Sitoko Dabo ko a ye nte maŋ a noo, bari Ala ye a noo, niŋ i ko n ŋa a jiindi, Ala si a jiindi. A ko a ye saayiŋ n lafita duwoo ye jii. Sitoko Dabo ko a ye ko i lafita duwoo ye jii muntoo? A ko a lafita a jii jaŋ. A ko a ye hani, woto jamfata, bari taa jii siŋ fuloolu teema jaŋ. A ye keebaa siŋ fuloolu teema jaŋ, a ye a buloo laa jee, a ye a bulukondiŋ tiliŋ santo, a ye Ala daani. A ye tahiya, a ye a bulukondiŋ tiliŋ. Biriŋ a tinta moo la doroŋ, i ye a je duwoo be yeemaŋo niima, duwoo tuuneta naŋ. Duwoo la wo tuunetoo doroŋ, a jiita naŋ, mooroo Sitoko Dabo bulu tete la daamiŋ, keebaa siŋ fuloolu teema, duwoo loota wo le kaŋ. Karamoo ko Allahu akbar. Biriŋ a ko Allahu akbar, a ko a ye Sitoko Dabo, a ko a ye naa, a ko a ye n sonta i ma bii le. Sitoko Dabo ko a ye ko duwoo ɲiŋ, i be a ɲimi la fo i te a ɲimi la? A ko a ye hani, n te a ɲimi la. Sitoko Dabo ko a ye ko saayiŋ duwoo ɲiŋ, niŋ a bula i taa, a ko a ye hani, n te wo fanaŋ fo la i ye de. Tumoo miŋ na n ko n te a ɲimi la, muŋ ye ɲiŋ jiindi, wo si ɲiŋ selendi noo le. Woto moolu kana sana lonnaalu la, muŋ ye i mala a si i dibeŋ noo le. Hani lampoo kontakoo, niŋ a malata, niŋ i barika be ne kontak kiloo le. Woto moolu kana tulu lonnaalu la, Ala ye kabakuwo ke a la, karaamato meŋ siyaata. So a naata wo karaŋ, a la karaŋo bee ke Mauritanie le baŋ, fo a naata bo jee? A bota Mauritanie le, a taata fo Mali, a taata fo Libye, a taata fo Algérie, a taata fo Mauritanie, a taata fo Maroc. A ye banku jamaa maa, muŋ ye a loŋ ko a siyaata ɲiŋ Arab bankoolu kaŋ, Afrik bankoolu teŋ. I siyaata baake. A ye Congo ɲolu bee ke le, Algérie ɲolu. A ye lonnaa jamaa le waliŋ, a la londoo kaabakuyaata. Anduŋ a buka jutu lonnaa la. Anduŋ Sitokota Daabo la kaabakuwo fulanjaŋo muŋ keta Araboolu la jaahaloo ti. Tumoo miŋ na Sénégal, Dakar nkoolu, tubaaboolu ye reconnaître, ka a fo Rufisque, Tëngéej. Tubaaboolu ye marsa nuŋ jee la. Sénégal bankoo kaŋ jaŋ, diinoo maŋ semboo soto. A be temboo muŋ to, wo temboo to, tubaaboolu ye semboo soto, Français le colonisé baake. Saayiŋ Araboolu, Égyptien, wolu le be grande mosquée loo nuŋ Dakar. Saayiŋ biriŋ i be jaamewo ɲiŋ loo la, jaamewo maŋ baŋ ka loo, i naata commencé ka kitaaboolu kamanaŋ ka naa ka i waafi Dakar saatee kono. Wo kitaaboo waafoo kono, Moro Sitokota kibaaroo moyi, a fintita a faŋ ka taamaŋ taamaŋ ne ka taa kotee muŋ na, a loota bitiki bundaa la. Biriŋ a ye a je doroŋ, kitaabutoo dunta bitikoo kono, a fanaŋ dunta bitikoo kono, a ye a faŋ ke sandirilaa. Luŋ miŋ na a be wo kuwo ke la, a la nomoyoo be wo saatee to, Dakar jee, a la musoo ɲiŋ a be Gambia, Brikama Kabba Fita, hani kabii a baluuriŋ ne, i ka a fo a ye Ba Majie Bojang. Majie Bojang ɲiŋ, Brikamankoo le, mais Kabba Fitankoo le mu a ti. Majie Bojang, Brikama Kabba Fita. Mais Jamburunkoo le mu a ti. Moro Sitokota ɲiŋ Jambur le, a dimmaa be i ka a fo a ye Lamin Saɲo, doolu si a fo a ye ko Tonji. Wo Tonji, wo le ye koridaa ɲiŋ naa Brikama Kabba Fita, a ye Bama Sine naŋ jee, meeroo ɲiŋ be jee. Meeroo ɲiŋ, luŋ miŋ na Sitokota Daabo be wo kuwo ke la, a tara meeroo ɲiŋ be Dakar saatee kono jee. Wo Ba Majie Bojang, a faŋ Sitokota Daabo. A ko biriŋ Moro Sitokota ye bikoo ɲiŋ taa, ka kendiŋ na kitaaboo taabula, ka a ye fo ne ɲiŋ juubee, a faŋ ke biki sannaa ti. Feŋ wo feŋ niŋ defoo be jee, a ye markoo ke jee. Feŋ wo feŋ niŋ defoo be jee, a ye markoo ke jee. Ala Alkuraani kaamiloo biriŋ a jiita, saayiboolu munnu ye a loŋ ko i ye a ke muuloo ti ka a tambindi, wolu ye a dadakuŋ baake. Bari koteŋolu munnu naata, wolu le ka a yelemandi, wolu ye ɲamali ɲamaloo dundi jee, boyoo siyaata kitaaboo doolu to. Moolu ye wo kitaaboo le traité. Biriŋ a be traité kaŋ, i lafita ka a la kitaaboo ɲiŋ faniyaa. Araboo miŋ be Saudiya, i ye a kili, Égyptien ye a kili, a ko a ye ko, n naata Dakar, bari moo le sotota muŋ ye a loŋ ko a ye n na kitaaboo ɲiŋ faniyandi le. Haa. A ko a ye n na kitaaboo faniyandi le de. A ko a ye ko wo moo muŋ ye wo faniyandi, Araboo le mu fo muŋ ne mu? A ko a ye ko Mandinkoo le mu. A ko a ye fo Mandinkoo, haa. Wo be muŋ ne ke la fo a ye ntelu la kaŋo faniyandi noo? A ye muŋ ne moyi Arabu kaŋo to? Wo miŋ be Saudiya, wo le itelu marché bee la londoo la fannaa la. A ko i ko a maŋ jara ali ye wo kamanaŋ Saudiya pour sariyaa. N bi naa la Dakar, n na taa grande mosquée n na kiitiyo ke jee, niŋ sariyaa ye a muta, n be a faa la Sénégal ne, muŋ ne si n naa Saudiya. Sitokota Daabo ko i ye ko hani a maŋ ke ko n na saatee to, hani a ko Saudiya n si ali waliŋ jee. Haa. Biriŋ wo keta, Allahu akbar. I naata tumoo miŋ na, i taata grande mosquée, Siriŋ Tuubaa ɲolu banta jee le. Alhaji Maodo Malick Sy ɲolu jamaanoo le mu. Cheikh Alhaji Mbaye Fodé Jaabi ɲolu. Biriŋ i benta jee, wo waatoo tumoo la, Sitokota Daabo bi naa, aniŋ a la taaliboolu. Bari i teemoo, i si a misaali, a be kilomètre kontoo sii la, walla a ye siyaa kilomètre 2 kontoo ti. Bari tumoo miŋ na i be looriŋ, i ka fo jee ne i ka naa, kafoo ɲiŋ ko i te moo suutee noo la jee, ka a fo kaari niŋ kaari le mu ɲiŋ ti. Walla seefoo ɲiŋ ko a kafuɲoomaa ko, a ko wo kafoo muŋ ka naa jee le, muŋ ye bayikoyoo duŋ jee teŋ. Est-ce que wo le ye ɲiŋ kitaaboo faniyandi baŋ? A ko a ye hani, m maŋ a suutee, fo niŋ a futata naŋ. A ko a ye m maŋ a loŋ fo ate loŋ fo ate nde, bari niŋ a tuma ko ate le ye ɲiŋ kitaaboo faniyandi, a ye muŋ fo i ye wo le sahayaata. Kaatu ko ɲiŋ muŋ ka naa i kono teŋ, ɲiŋ muŋ be i kono, muŋ be bayikoo duŋ jee. A sotota a ye muŋ fo i ye naŋ kaŋ saayiŋ saayiŋ nte maŋ a loŋ. Anduŋ niŋ ate le mu a londoo ɲiŋ warata hani nte faŋo ti le. Woto m maŋ a loŋ fo malaayikoo le mu, fo Ala ye kuu le ke a ye baŋ, bari niŋ ate le mu daa a ye i boyindi le. A maŋ futa naŋ foloo. I futata naŋ, Moro Sitokota maŋ duŋ jaamewo kono. A siita jaamewo bundaa la. I ko pour sariyaa, a siita jaamewo bundaa la. I ko a ye naa teema, a ko hani. Araboolu mu le Saudi, i ko a ye boroo te i kaŋ na jaŋ de. A ko i niŋ boroo, nte bula n na koridaa to, n naa fo jaŋ. Ɲiŋ ka a yitandi ali la ko lonnaalu le be siiriŋ, sa wolu ye a juubee ɲoo fee, niŋ i maŋ feŋ muŋ suutee i ye n kumandi. N be siiriŋ bundaa to jaŋ. A jonkota bundaa to. Niŋ i ye a juubee, i ye ɲoo soso dinkiraa muŋ na ka a fo a ye Moro Sitokota, jaŋ de i ye bikoo ke jaŋ ne, bari jaŋ de, ɲiŋ, ayoo, ɲiŋ ne be ɲiŋ nooma, a ko hani. Niŋ a naata tumoo la doroŋ, a si a fo i ye, ali ye n soso, ko n ye muŋ fo jaŋ wo le mu, n si Mansa Tallaa daa, saayiŋ saayiŋ, a si Jibril kii a ye diyaamu hani ɲaa maŋ a je. N si Jibril kii saayiŋ saayiŋ a ye diyaamu hani ɲaa maŋ a je, a ye kiitiyo tee. Ali ka a fo ko continuer wo nte. I si taa fo i ye soŋ, a ke teŋ na kitaaboo traité, fo a ye kitaaboo ɲiŋ londi kitaabuyaa to. Biriŋ wo keta, Araboo miŋ be Saudiya, a ye Sitokota Daabo kontoŋ Arabu kaŋo na, a ye a jinka Mandinka kaŋo na. A ye a kontoŋ kotenke Arabu kaŋo na, a ye a jinka Mandinka kaŋo na. Siiɲaa sabanjaŋ a ko Mandinkoo muŋ ye a loŋ ko a maŋ hani Arabu kaŋ kontondiroo faŋ moyi, wo be ntelu la ɲiŋ kitaaboo faniyandi noo ɲaadii le? Wo temboo le, i wulita, i la wo kendoo muŋ ye kitaaboo kono ka a waafi, i ye a buloo siti pour ka a busi aniŋ sariyaa. A ko i ye ali a buloo firiŋ. Biriŋ i ko i te a firiŋ na, a ko i ye ko m be ali ɲininkaa la point kiliŋ. Ali ko ali be a busi la sariyaa muŋ na, ali la sariyaa le mu fo Ala la sariyaa le mu? I ko a ko haa kay, a ye fanaŋ ye a fo Ala la kitaaboo to, Ala la sariyaa le mu. A ko woto niŋ Ala la sariyaa le mu, a farloo la a jarata ka busa. N si a fo ali ye ko nte ye a garanti Ala ye aniŋ Ala be kaccaa la le. Ali ye a samba, a ye taa londoo lafaa, wo kummaata Ali ye a busa sariya, a ye fo a niyo la. Londoo mu miŋ na a ye saama a be perte la a la le. Wo tembo la a ye bayitoo bondi, a ko dindiŋo karandaa la dindiŋyaa kana balafaa. I si a ke karanna ye miŋ si ke moo ti miŋ lonta. Lonnaa si balafaa soto moolu wo muumee to. A si moolu londi la miŋ nafaa warata. Sabaroo ke daramoo ti, fitinoo maŋ ke kuu bete ti. Fitinoo dibendi tumoo miŋ na dimbaa malata. Moo baa tiɲaa niŋ ka soŋ jawubaalu laa la aniŋ. Kaatoo kuyaa wo tugee soko niŋ ka fo benta. Moo kende jawuyaa wo niŋ ka nakari tooɲaa la. Ɲiŋ muŋ ka moo fondi niŋ a tara moo yiroo loota. Niŋ a funta wasaranti faŋ warabaa wo niŋ kibiroo. Wolu bee tu jee tonko wasalaabaalu bee loota. Sotofeŋo ka baŋ ne ko korosiri keŋ na bankoo kaŋ. Sotolaa foloolu i la naafulubaalu bee banta. Ko n faa kaari kidi ko i kana taa bo i ye naa nimisa. I si i faŋ majii niŋ i ko moo kendoolu ye i kotota. A ye bayitoo bondi daliiloo la. A ko sabaroo ke daramoo ti, fitinoo maŋ ke kuu bete ti. Fitinoo dibendi tumoo miŋ na dimbaa. Niŋ a ye fitinoo mali noo fo kendoo ɲiŋ fondi a niyo la. A ɲanta londoo muŋ soto la a be fo la londoo ɲiŋ na le. Wo la a ko ite ye a karandi hani i maŋ a busa sariya. A ye wo sariya baa wo daliiloo la. Sitoo Koto. Bisimilla. Ŋa la kaafu fula moo la kumoolu tindi, kumoolu tiita ka taa moolu kaŋ. Yoo, ɲiŋ doo naata ke ɲiŋ kaawu kuu doo. Wo karaŋolu kono a ka je i ka ɲiŋ bayitoolu miŋ fo teŋ. A ka i safee le baŋ fo a ka i fo le doroŋ? A ka i fanaŋ ye baŋ, a ye safee, bayiti doolu be safeeriŋ jaŋ, walla bayiti doolu be safeeriŋ ɲiŋ kono jaŋ. So a ka i safee niŋ Mandinka? A ka a safee niŋ Mandinka kaŋ. Araabu sifaroo? Sifaroo la. A ka i safee aniŋ wo le la. Bayiti jamaa ye muŋ safee aniŋ Mandinka sifaroo la. A bota jee. Ali ŋa taa Birikama, Surajo be Birikama, i ka a fo ɲaameŋ ka a ke wo le ɲaama, Surajo be ɲe Birikama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Surajo be Birikama, Juuda be Birikama. La ilaha illallah, Pa Modu be ɲe jee le Birikama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pa Modu be ɲe Birikama, niŋ Surajo be Birikama, i ka a fo ɲaameŋ ka a fo wo le ɲaama. N na Surajo be Birikama. Baadiŋolu, wo le keta bii na first episode ti, m bee le ŋa a moyi Vieux Bubacarr Darboe Junior, a ye miŋ bankee. Taarikoo tilinta, taarikoo diyaata, anduŋ tonku tonku ti jee. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, n na moobaalu, moolu loŋ minnu ye a loŋ ko i ye a kata baake. Sitoo Koto Darboe jiibee, anduŋ ɲiŋ niŋ i ye a tara programoo muumee bee mu 1 hour le ti. Just ŋa 5 minutes dammaa le play a la taarikoolu to. Walla n jikita ko, luŋolu minnu ye a loŋ ko i bi naa, m be continuer la le ka ɲiŋ taarikoolu bondi, anduŋ n te daŋ na wo la. Moori buŋo be Gambia daa wo daa jaŋ, m be feeroo ke la le ŋa mu futa a bee to. Ɲiŋ kamma la, alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu le ye dookuwolu ke wo dinkiraalu to, ka beroolu laa, ka a je ko ka n na ɲiŋ bankoo tankandi i la Ala daanoo la, i si a je ko ŋa wolu fintindi, ŋa i kidimandi. Ɲiŋ kamma la, dindiŋolu minnu naata bii, aniŋ ntolu minnu ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ ne naata, ntolu si wolu la katakuwolu loŋ. Bari niŋ ko m be n tembe la moo doolu fee, wo le mu ɲiŋ ti ko n na ɲiŋ keebaalu la ɲiŋ katakuwo bee be noo la le. Anduŋ jamaani wo jamaani, keebaalu le katakuwo ke, niŋ i ye a je bii dindiŋolu bi naa i bee punsaŋ punsaŋ dawo kono. I si a fo ɲaadii puru ali be ɲoo faa la wandi ŋa ɲaato. So, walla wo kamma la doroŋ, m be n na cameraman tentu la, m be a jayi la for such a wonderful shooting, miŋ keta Musa VM Traoré ti. Aniŋ n na driver fanaŋ international, miŋ ye a loŋ ko niŋ wo le taata Njawo suukutoo to, i ka a fo miŋ ye Kabiru Njai, Yundum saatee kono, ŋa i tentu, ŋa i jayi. M maŋ ɲina n teerimaa fanaŋ na, miŋ mu Lamin Fati ti, ŋa a tentu, ŋa a jayi. Aniŋ n na ɲaaminankoolu muumee bee ka taa suukuulaa la baa, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Jelan Dabo ti, m be ate fanaŋ tentu la, m be a jayi la. Suukuulaa la baa doo fanaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ko n kafuɲoomaa baa loŋ, miŋ fanaŋ keta Sonko ti, m be ate fanaŋ tentu la, m be a jayi la. Aniŋ diina dunkeelu minnu ye a loŋ ko i bee naata kamma be wo dinkiraa to ka i bee tentu ka i jayi. Hani saayiŋ doroŋ Home Digital FM na driver international miŋ ye a loŋ ko wo le keta Masani Sise ti, Bintaŋ Boloŋo daa la, ŋa ate fanaŋ tentu, ŋa a jayi, tumoo la miŋ na n na taa teleyeŋ samba ɲoo la niŋ n na motoo la. Wo kono cameraman baa fanaŋ bi jee, the senior cameraman, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Ba Umar Bojang ti, a fanaŋ be siloo kaŋ jee le. Mister Dem, miŋ ye a loŋ ko wo le keta n na editor ti, wo fanaŋ be n nooma siloo kaŋ jee le, anduŋ fanaŋ, moo jamaa le wulita ka taa ɲoo la. So, wala wo kamma la baadiŋolu, m be moolu bee tentu la, m be moolu bee jayi la, minnu ye a loŋ ko i ye katakuwolu ke ka a je ko ŋa ɲiŋ programoo ɲiŋ samba naŋ, bituŋ biriŋ fanaŋ n na taa to, minnu ye a loŋ ko wolu le ye a dépense ka taa ɲiŋ programme kummaalu nooma, wolu le keta E Electronics ti, miŋ ye a loŋ ko i be le Brikama saatee kono. Itolu feŋ wo feŋ niŋ a naata electronic jooraŋolu la, kabiriŋ ali la faanaalu, air conditionolu, telefonolu, radiolu, aniŋ ɲiŋ firijoolu, solar equipmentolu, a siifaa wo siifaa, ite lafita feŋ wo feŋ na, waya siifaa wo siifaa, itolu le ka a soto. Anduŋ i be le daamiŋ, wo lemu Brikama marsee ti, i fele i ɲaa be tilindiŋ Arab Gambia Islamic Bank la. So, wala wo kamma la, m be n na station manager fanaŋ tentu la, m be a jayi la, miŋ ye a loŋ ko, ate le m bula fo n taata ɲiŋ dulaa to, miŋ keta Alhaji Sheikh Omar Fofana ti, m be a tentu la, m be a jayi la, aniŋ dookuulaalu muumee bee, minnu ye a loŋ ko wolu le be Suu Radio to jaŋ. Bituŋ baadiŋolu, janniŋ m be programoo kumfaa la, kankulaari dantaŋ ne bi jaŋ. Ɲiŋ mu appeal le ti, miŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ Grand Mosque Committee le bulu, i ko in the name of Allah, the most graceful, the most merciful. Bismillahir Rahmanir Rahim. Minnu ye a loŋ ko wolu le keta Buba Saho ti, minnu ye a loŋ ko i be Gunjur Yorof, aniŋ Omar Saho dinkiraa kiliŋo to ka taa Imam Ahmad Jallo, miŋ ye a loŋ ko a be dinkiraa kiliŋo to, aniŋ Imam Ibrahima Kasama dinkiraa kiliŋo to. Wolu le ko i be i buloo daa i la jamaa moolu bee Ala subhanahu wa taala tooyaa la, ka moolu daani ɲiŋ kamma la, i be Ala la buŋo le loo kaŋ, i be daamiŋ Gunjur Yorof, daamiŋ ye a loŋ ko wo lemu Gunjur niŋ Kartong silabaa teema ti. I ko i be jaameŋo loo kaŋ jee, anduŋ ɲiŋ jaameŋo mu Ala la buŋo le ti, anduŋ i be daamiŋ, i ye jaameŋo muumee loo le fo i pareeta. Saayiŋ minnu ye a loŋ ko wolu le keta i la suula kuwolu ti, itolu fanaŋ korite i danta daamiŋ, wo le ye a saabu i fintita naŋ i be misilimoolu bee daani la, sako alitolu minnu ye a loŋ ko ali buloo le ye ali koo beŋ. Bayiri niŋ i naata a jiibee jaameŋo, i ko ŋa duwaa le ɲini. Duwaa ɲinoo wo lemu ka Ala daani. Bari niŋ i ye i la feŋo ke jaameŋo to doroŋ, jee de tili wo tili, waati wo waati, Ala daanoo doroŋ ne ka ke jee. Bayiri sali waati wo sali waati, wo mu Ala daanoo ti. Jaameŋo hani a maŋ ke saloo ti faŋ, jaameŋo la loo, wo bee mu Ala daanoo le ti. Bituŋ saayiŋ i ko i be suulariŋ miŋ na doroŋ, wo lemu tumoo la miŋ na i ye buŋo loo, i ye jaameŋo ɲiŋ loo le fo i pareeta. Bari i be suulariŋ miŋ na, wo lemu bundaalu ti. Minnu ye a loŋ ko wolu le be ke la jaameŋo ti, aniŋ palanteeroolu, aniŋ i la duuma teŋ puru ka wo fanaŋ fuloo ka tayiloolu ke jee, aniŋ i la siliŋo fanaŋ, i maŋ wo fanaŋ ke noo, aniŋ miŋ keta penturoo ti, aniŋ i la wiring puru ɲiŋ kamma la kuraŋo keeɲaa, aniŋ kapetoolu moolu be sali la miŋ kaŋ, aniŋ loudspeaker, i ka a fo miŋ ye public addressing system. Ɲinnu bee mu kuu le ti, combination, wo le ka a saabu saloolu ka ke. Bayiri fo i se moolu kumandi saloo la niŋ loudspeaker la, fo jaameŋ kono fanaŋ a keta ɲaa wo ɲaa Ala la buŋo loŋ, ŋa n na buŋolu kono ɲiiɲandi, walla niŋ m be sadaalu bondi la puru ɲiŋ jaameŋolu to, n ɲanta ka jaameŋolu ɲiiɲandi ka tambi n na buŋolu la, ɲiŋ kamma la n se kapetoolu ke jee, n se tayiloolu ke jee, bari a kana daŋ wo la, moo wo moo i loota nuŋ fannaa wo fannaa to Gunjurunkoolu ye ɲiŋ na, i buka a ke moo ye, i ka a ke Ala niŋ a la kiilaa le ye, anduŋ i ye feŋ wo feŋ ke Ala niŋ a la kiilaa ye, baadiŋolu, i se a loŋ i ye wo ke i faŋo le ye, kaatu ko moo la juloo buka tara Ala la. Ala, ate le la juloo be ntolu la, bari julu wo julu dunta Ala la, kuu kendoolu to, Ala ka a double i ye le, walla a ye a multiply i ye. Wala alitolu minnu ye a loŋ ko ali be tubaabuduu, ali be jiibeeroo la, ŋa a loŋ moo jamaa be jiibeeroo la ɲiŋ temboo to, bituŋ ali la kenoo fele, aniŋ Gambia, moo wo moo ye a loŋ ko i ye feŋ wo feŋ noo, fo dalasi kiliŋ noŋ baŋ, fo i ye kapetoo le dii i la baŋ, fo i ye tayili kiliŋ ne dii i la, fo i ye penturu pooti kiliŋ ne dii i la, fo i ye fiili julu kiliŋ ne dii i la, a bee Ala subhanahu wa taala ɲaa be a bee kaŋ ne, bayiri Ala subhanahu wa taala ate ka miŋ joo doroŋ, ate ka ŋaniyo, a ka wo le joo. Walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali lafita ɲiŋ donationolu ke la ɲiŋ jaameŋolu to, miŋ ye a loŋ ko i be a loo kaŋ Gunjur niŋ Kartong Highway, ali se Buba Saho kumandi noo, a la number wo le mu 223-2093, walla ali ye Umar Saho kumandi 993-0342, walla ali ye Imam Ahmad Jallow kumandi 737-9980. Ɲiŋ ne mu i la nombaalu ti, moo wo moo ye a loŋ ko i lafita i kumandi la. Bituŋ baadiŋolu, waatoo ye n so jaŋ ne la, bayiriŋ radio dookuwo de, tooɲaa tooɲaa, ate niŋ waatee le ka taa, bituŋ a fele waatoo ye n so jaŋ ne la, walla baadiŋolu, n be daŋ na jaŋ ne fo niŋ Ala ye n bee niyo sii waati koteŋ na, daamiŋ ye a loŋ ko n bi naa continuation of the Namoo Baalu, a la part 2, wo le mu a la kuɲaa fulanjaŋo ti. Bayiriŋ niŋ i naata a jiibee, ndeysaan, Sitokoto Daabo, a ye kaabakuu jamaa, jamaa, jamaa le ke. Bari a fele bii, niŋ i ye moo jamaa ɲininkaa Sitokoto Daabo la, i maŋ a too loŋ faŋ. So, walla wo kamma la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ Pa Modou Bojang, miŋ ye a loŋ ko wo le buloo be ɲiŋ programoo kunna, wo le mu E-Electronics ti, walla ali abaraka baake fo waati koteŋ. Kumoo banta le ko E-Electronics. Wolu le naata de Brikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E-Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Brikama saatee kono. E-Electronics, itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channeloolu, complete setoolu, ali la ɲiŋ satellite diskoolu, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, sola jooraŋolu, itemoolu siifaa wo siifaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ sola kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi le naŋ siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispensalu, blendalu, car tape, firijoolu, kuuralaŋ masiŋolu, aniŋ CCTV kameralu. Walla ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E-Electronics. 788-9398, 618-9398, 981-9398. Tooɲaa tooɲaa, E-Electronics, jee le mu taadulaa ti. Hajo Jara Clinic ye kuuraŋo soto wala saasaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye i jaakali baake, i maŋ a jaaralaŋo soto. Futa Hajo Jara Clinic la, miŋ keta Tala Baba Touré la clinic ti, miŋ ye a loŋ ko a be ali ye Costa Road, Trust Bank daa la jee. I ka kuuraŋolu miŋ jaara wo leŋ diabetes ti, high blood. I ka sisidimoo fanaŋ jaara le, kulu feteŋo, seketoo, pile, aniŋ keelu miŋ ye a loŋ ko i maŋ semboo soto futuwo kono. I maŋ daŋ wo dammaa la de, i ka sumunaa kuuraŋo fanaŋ jaara le, biriŋ dindintaa fo keebaataa. Niŋ ali lafita kuma koyoo soto la Hajo Jara Clinic la fannaa la, ali i kumandi 7566098 wala 7002528. Atolu miŋ ye a loŋ ko ali be bantala bankoo kaŋ, ali si i kumandi noo ɲiŋ na international number la miŋ keta +33 ti, 658470233. Hajo Jara Clinic ka saasaa jamaa le jaara miŋ ye a loŋ ko niŋ ali futata i ma doroŋ, ali be ali la jaate kendeyaa soto la. Woto ali ka muŋ ne batu, ali futa Hajo Jara Clinic ma, i ye ali jaara fo ali ye kendeyaa, i ye boori kendoo soto ali ye jee le, anduŋ hani massage faŋo, i ka a ke ali ye jee le, i ka massage kirimoo fanaŋ bee waafi ali ma jee le. Ali futa Hajo Jara Clinic ma bii, ali ye jaarali kendoo soto. Baadiŋolu, mutuŋ, ɲiŋ doo mu kankulaaroolu ti, miŋ ye a loŋ ko, wo mu jooni jooni le ti. Bayiri ɲiŋ maarii ko koridaa le be a bulu, miŋ ye a loŋ ko kene kenseŋo loŋ, anduŋ a be daamiŋ wo le mu Kombo Sifoo ti. Koridaa ɲiŋ 75 by 100 meters loŋ, bituŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita ɲiŋ koridaa la, a daa be diyaariŋ baake baake le. Bayiri nte faŋo niŋ kodoo be n bulu bii, tonduŋ ŋa ɲuŋ a la. 75 by 100 meters, a be daamiŋ wo le mu Sifoo saatee ti. Bituŋ a maarii la nomba fele 779-4475, 779-4475. Walla ali si a kumandi noo niŋ WhatsApp la le, 00220 714 1163, 00220 714 1163. Ɲiŋ mu koridaa le ti kene kenseŋo, 75 by 100 meters, anduŋ i be a dii kaŋ daamiŋ na, it's a giveaway prize. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu, ali ŋa n boriŋ noo jee.